Iyo nah. Telepon nanti lo. Jangan cocok kali. Nah, makan kali mah. Woi, andiang bijak si anak mah. Ini si buah ini nah. Langsung makan kali. Lagi asik ah. Ni lah. Makan kali. Ko lalu, ha. Ni jijak se nak buka. Nak masuk ni tu. Ni ayam baru turun.